Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom saib nej sawv daws tsis hais nyob rau qhov twg. Qhov nej yuav saib tom ntej no mus yog cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub nroog Stevens Point, xeev Wisconsin, teb chaws Amelikas lawv noj tsiab peb caug. Yog li ntawd, seb lawv kev noj tsiab ne nws ho lom zem zoo li cas thiab. Yog li ntawd nej sawv daws soj qab saib qhov no tsoom ntxiv lawm yav tom ntej. Hnub no yog tsev neeg Hmoob nyob rau hauv Polk County no lawv noj tsiab noj txhuv. Hnub no kuv tuaj no, kuv txiav no kuv tsis txiav lawv plig tub zaum luag li ntxub, tsis txiav plig ki plig ki zaum luag li ntxiav, tsis txiav kev nom, tsis txiav kev tswv, tsis txiav kev kawm txuj kawm ci na. Lub nroog Portage County no peb noj tsiab los yog tias pre-New Year, thiaj caw koj ua hlob nrog koj tsoom khab nab tuaj xa lub xyoo laus mus es txhawb lub xyoo tshiab rau peb kwv tij neej tsa nyob hauv lub nroog Portage County no kom tsis hais nim no xeem twg, es kom kwv tij neej tsa sawv daws nyob hauv lub nroog Portage County no los kom haum nrog ib tsoom phooj ywg sawv daws sab nraud, es xyoo laus dhau lawm los xyoo tshiab tuaj kom sawv daws txhob muaj kev mob kev nkeeg kev ploj kev tuag. Sawv daws ua dab tsi los kom tau raws li lub siab nyiam. Yog li no hnub no thiaj caw koj ua hlob tuaj txhawb lub xyoo tshiab los yog hais tias quas lub xyoo laus mus. Hnub no thov caw koj ua hlob tuaj qhib lub xyoo tshiab rau peb tsoom kwv tij neej tsa nyob hauv Portage County no. Yeah, hold it for me. My wife's gonna hold that. Ua no na, hnub no yog ib hnub kaj hnub huv hnub dawb hnub zoo. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb rau nej tsev neeg Hmoob nyob rau hauv lub Polk County hauv no. Hnub no ib xyoos puag ncig rov qab los txog, yog xyoo 2018 yuav xaus. Kuv thiab tag no peb qhab naj los yog tej nom tej tswv pem tod ib yam li cov senator thiab state assembly, cov nom cov tswv los rau pab thaj koom haum, pab thaj koom haum thiab koj nej qhab naj uas ua lub tsiab peb caug no. Hnub no peb tuaj no, peb yeej yog cov nom cov tswv, peb tuaj peb nqa lub yeej koob tuaj rau nej tsev neeg Hmoob nyob hauv no ntoo, tsaws lub yeej huam rau nej tuav. Hnub no tsev neeg Hmoob nyob rau lub Polk County, xeev Wisconsin no, lub xyoo laus ib xyoos puag ncig rov qab los txog. Hnub no tuaj no, peb yog nom yog tswv peb tuaj ces peb coj lub yeej koob tuaj roos yeej huam tuaj tuav, es yuav muab kev phem kev tsis zoo, kev mob kev nkeeg kev plaub kev ntug kev xaiv kev lus, vij sub vij swm vij dab vij npog vij plaub vij ntug, vij xaiv vij lus, tus nywj tuag saum txaj swv tuag saum chaw, nywj tuag tes swv tuag taw, nywj tuag yas kab swv tuag yas kev, nywj sib tuag sib ntaus swv tuag sib tua, nywj tuag ntsuab huab swv tuag ntsuab cua, nywj tuag poob thab swv tuag poob tse, nywj tuag yas kab swv tuag yas kev, nywj tuag saum mab swv tuag saum tsuav. Yuav muab rau cov lub nploos npau loos no nws ris mus nphau li nphuv mus rau nram npoo, kom nws ris mus los kom ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo, kev phem kev tsis zoo kom mus kom tas, kom lub xyoo tshiab tawm tuaj, xyoo 2019 no tawm tuaj, kom nej tsev neeg nyob rau hauv Polk County no sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no peb tuaj no peb tuaj muab kev mob kev nkeeg kev plaub kev ntug kev xaiv kev lus, kua muag iab kua muag daw, tsuj npuam tais lais nyas hleb rag hleb rhawv, kwv txaij kwv nraug tib si, txiav mus rau tus cua, tus cua ris mus los qaum ntuj, ua mus rov qab mus rau nram tiaj kom mus lawm ntsiag txiaj na. Hnub no yuav txhawb lub xyoo tshiab rov qab los rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau hauv lub Polk County no. Lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm kom dej tshiab nej tau noj, qav tshiab kom nej tau noj, dej tshiab nej tau haus. Hnub no lawm tod tsa lub xyoo tshiab rov qab los kav tag nrho peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob rau Polk County no, es kom sawv daws noj luag ntxhiav haus luag ntxhi nrog lub xyoo tshiab. Lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm kom sawv daws tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj plaub tsis muaj ntug, tsis muaj xaiv tsis muaj lug. Tej khub niam txiv kom sawv daws muaj kev sib hlub, sib pab sib txhawb sib nqa mus lawm tom ntej. Xyoo tshiab tawm tuaj lawm kom nej tej me tub me ntxhais, tub los mus kawm kom tau ntaub tau ntawv kom tau nrov twm lauj yawg, ntxhais los kom mus kawm tau ntaub tau ntawv tau nrov twm lauj yawg. Yuav rov qab los coj peb tsev neeg Hmoob kom lub neej quaj vam mus lawm yav tom ntej. Rau qhov ntawd lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm tej tub tej ki, kev txij kev nkawm sib qawm ua lub neej los kom sawv daws los nyob xyom hauj xyom seem, noj ib txhiab kav ib txhis, tsheb qaib yiag to plag tsev qawj, kom muaj kev sib hlub sib pab sib txhawb, kom lawv los yug tub yug kiv, tub kom zoo nkauj ntxhais kom zoo nraug, tub kom txawj ntxhais kom ntse, kom sawv daws los kom tsuas noj qab haus noj qab nyob zoo. Rau qhov ntawd lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm, kom kaj ntug tag kis nej tsev neeg Hmoob nyob rau hauv lub Polk County no, sawv daws khwv nce toj kom tau noj, khwv nqis hav kom tau hnav, khwv nce toj kom tau nyiaj, khwv nqis hav kom tau kub. Tus xav ua nom ua tswv los kom xuaj nom xuaj tswv, tus xav muaj nyiaj los kom muaj txiag nplua nuj, tus yuav mus khwv noj khwv haus los kom tau noj tau haus, ua dab tsi kom yog dab tsi. Es hnub no tuaj txhawb nej lub yeej koob los rau tsev neeg Hmoob ntoo, txhawb lub yeej huam rau nej tuav, es kom tag nrho nej tsev neeg Hmoob sawv daws nyob Polk County no sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab haus noj qab nyob zoo txhiab niaj tim puas xyoo mus na. No xwb ua sawv daws tsaug ntau ntau. Muab, give that to everybody, one for each one. Help me drink that. All right. Lub xyoo laus xaus na, xyoo tshiab tawm tuaj, hnub no yog tsev neeg Hmoob nyob rau hauv Polk County no lawv noj tsiab noj txhuj. Hnub no kuv tuaj no, kuv txiav no kuv tsis txiav lawv plig tub zaum luag li ntxhub, tsis txiav plig ki plig ki zaum luag li ntxhiav, tsis txiav kev nom tsis txiav kev tswv tsis txiav kev kawm txuj kawm ci na, tsis txiav tej me tub me ntxhais txoj hauv kab hauv kev, kom sawv daws kawm ntaub kawm ntawv, kom mus siab, kom tub los kom kawm tau ntaub, ntxhais kom kawm tau ntawv, tej niam tej txiv khwv nce toj kom tau noj, khwv nqis hav kom tau hnav, txiav mob txiav ntsaj, txiav plaub txiav ntug, txiav xaiv txiav lus, txiav khawv yaj khawv ywm, khawv txiv khawv kum, hlib rawg hlib rawg, kua nyuj iab kua muag daw, hmab zoj tis hlua zoj taw, cuaj nplaig qhauv li, rab roj cuaj hlau li ris os. Tus nywj tuag saum txaj swb tuag saum chaw, nywj tuag tes swb tuag taw, nywj tuag dej swb tuag cawv, nywj tuag tsev ntsej swb tuag tsau muag. Los kuv muab txiav tib si rau tus cua, tus cua ris los mus rau qaum ntuj npoo vov mus rau phab yaj kum hiav teb kom mus ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Hnub no yog Suav meej nom hnub, hmo no yog Suav meej nom hmo, hnub no yog Hmoob txwg Hmoob laug hnub na, hmo no yog Hmoob txwg Hmoob laug hmo. Hnub no yog nej tsoom niam tsoom txiv tsoom coj noj coj ua kev nom kev tswv nyob Polk County no hmo. Hnub no wb txiav no, txiav lub paj no yog lub yeej koob coj los tsoo na, yeej huam rau nej tuav. Hnub no lawm tod kom nej tsev neeg Hmoob nyob hauv no kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv lub xyoo tshiab tawm tuaj, txoj kev noj qab haus huv noj qab nyob zoo txhiab niaj tiam puas xyoo. Kom nej khwv nyiaj los kom los puv nas qoob loo, kom los puv txhab tu tub tu kiv huab vam xws xub ntab ntoo xws xub mus, nyob tsis muaj mob zaum tsis muaj nkeeg noj ib txhiab kav ib txhis ntag. Okay, thank you, Senator. Thank you. Yeah, you put it here. All right. Cov niam huv si na, cov niam, cov no cov yuav tos nej na, tos nej na los. Ua tsaug na, ua tsaug, ua tsaug na, ua tsaug cov ntxhais. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug cov niam tsev sawv daws thiab cov niam tsev sawv daws. Tsaug nej cov niam tsev sawv daws na. Ua tsaug. Neb cov hluas nkauj hais rau tias kom nws haus ib lub xwb no mas. Hais rau tus no na. Koj ne, yus twb tuav cawv yus tsis haus li cas. Tsis tau lawm. Ib pliag peb mam los haus txhob txhawj. Qhov ntuj nej kwv tij Hmoob lub caij no nim yog lub caij ua rau xib coj rau npoo yuav poob ua ntsuag niab los cas niam txog me kwv tij neej tsa Hmoob es nyob rooj teb no lub caij uas yuav rov los noj tshiab no kwv tij neej tsa lub caij no nim yog lub caij ua rau xib coj rau npoo yuav poob nrab tas paug los cas niam txog lub caij ua me kwv tij neej tsa nyob rooj teb no nim yuav rov los noj peb cov kwv tij neej tsa Hmoob os. Ntuj nej kwv tij Hmoob, cov Hmoob niam Hmoob txiv, 12 hli ntuj lub pas tsiab nim tsam los leej rov qab los txog me kwv tij neej tsa leej hlob tus yau niam yuav tuaj noj quas npwg niam haus quas npov me kwv tij phooj ywg niam tuaj zaum teem tus niam tham ntxuag ntxov ib xyoo ntuj zeeg Hmoob txoj kev mus sib nco cov neej niam neej txiv Hmoob tim 12 hli ntuj lub pas tsiab peb caug nim tsam los leej rov qab los txog ntua me kwv tij neej tsa leej hlob tus yau niam tuaj noj txhim mus haus txhua me kwv tij phooj ywg niam tuaj zaum teem tus niam tham tib tug taw ib xyoo ntuj zeeg Hmoob txoj kev mus sib tshuaj no kwv tij Hmoob os. Qhov ntuj no kwv tij Hmoob zaum no Hmoob txwm Hmoob laug yuav tuaj muab Hmoob tus vim tus swb tus vim dab vim npog niam ntiab kom lawm ntuj ntsiag txias es tib ntsiag moo es niam mus poob nthav rau lub ntuj kub hnyiab es tib kub nyoog es niam yog lub ntuj tsis muaj xyoob es tsis muaj ntoo es kom me kwv tij neej tsa hlob tus yau es yuav noj qab es mus nyob zoo os mog. Zaum no es Hmoob txwm Hmoob laus es niam muab Hmoob tus vim mob vim nkeeg es vim sub vim sw es niam ntiab es kom muag es muag los tsis pom ntses los tsis hnov kom niam mus poob roo rau lub ntuj tom qab es tib toj qhov es niam yog lub ntuj tsis muaj zaub es tsis muaj mov es zaum no lub ntuj xyoo tshiab tawm tuaj es kom kwv tij neej tsa hlob tus yau es niam tsuas noj qab mus nyob sov mog. Os ntuj nej kwv tij Hmoob, zaum no Hmoob txwm Hmoob laus es niam muab Hmoob tus vim mob vim nkeeg es tus nce xais plaub ntug es niam ntiab kom lub hnub tuaj es nrog lub hnub poob, zaum no lub ntuj xyoo tshiab tawm tuaj es kom leej yau es txoj sia es niam ntev li lub lam tog es kom leej hlob los txog pab es niam ntev li lub lam roob na kwv tij Hmoob. Zaum no Hmoob txwm Hmoob laus es niam muab Hmoob tus vim sub vim sw es vim mob vim nkeeg es tus nce plaub lug ntug es niam ntiab kom lub hnub tuaj es nrog hnub mus poob qho. Zaum no kwv tij neej tsa Hmoob nyob es leej hlob tus yau es kom txoj sia niam ntev li lub lam roob es kom txoj pab es niam ntev li lub lam tog no kwv tij neej tsa. Zaum no lub ntuj xyoo tshiab tawm tuaj tiag es kom me kwv tij neej tsa me ntsuj duab es niam tsis txhob mus nyob rau nraum toj es me ntsuj plig es niam tsis txhob pw tuaj rau nraum hav, me ntsuj duab es niam sawv nco thib thawv es muaj lub zog los, ntsuj plig es niam sawv nco thib tho muaj lawv lub zog nchav es tawm rooj plaws niam zoo siab tes sib hlo es yuav mus khwv noj los khwv hnav na. Zaum no lub ntuj xyoo tshiab tawm tuaj es kom leej hlob tus yau es me ntsuj duab tsis txhob mus nyob tuaj rau nraum hav es me ntsuj plig es niam tsis txhob mus pw rau nraum toj tiag es ntsuj plig es niam sawv nco thib thawv muaj lub zog nchav es ntsuj duab es niam nco thib tho muaj lub zog los tiag tawm rooj plaws niam zoo siab tes sib hlo es yuav mus khwv noj mog kwv tij neej tsa Hmoob. Zaum no niam muab lub lam xeeb hais los xaus es cia peb muab rooj nqaij rooj no niam noj xa lub xyoo los peb mam li muab tus dej tus cawv niam haus txais lub xyoo tshiab. Lub ntuj xyoo tshiab tawm tuaj es kom kwv tij neej tsa niam plam plaws kom me kev quaj es niam tsis yuav kom me kev mus lwm siab na kwv tij neej tsa Hmoob. Peb caug ntawm no ces peb los ncig xyuas lawv cov tab laj thiab ub no, no peb rov qab los hauv tsev thiab xwb na. Lawv tuaj npaj ua zoo noj tsiab peb caug na no na. Nyob rau xeem Npaj na, ib tsoom neej tsa nej cov uas saib na, yog nej pom qhov no no ces cov niam tsev na nyob pem no na. Npaj tau tej zaub mov no na, ntau ntau kiag na. Ces coj nej mus saib seb noj tsiab nyob rau xeem Npaj ne zoo li cas na. Noj dawb thiab na, tsis ua nyiaj na. Noj dawb, peb Hmoob noj dawb. Cov no ces cov niam tsev, cov no cov niam tsev nyob hauv tej nqaij no ntawd, npaj lub tsiaj peb caug no, npaj zaub mov. I'll tell you what's in what. Xya leej tuaj no yog, peb mam cia siab kawg. Thank you rau nej os. Nej, tej sawv peb noj tshais mam los. This one is like a rice mixed with cornmeal. My grandma makes that. I don't even know how. So whoever you take, you're losing the afterward. They'll stand by and play it, so. That's it. That's it. This is my food. This is my food. This is I stop, well, I think a lot of the vegetables are They use the spicy to cut the mist. Ua tsaug, hnub no tej neeg tsa nyob rau Polk County los yog State Point na, lawv cia peb tuaj no, lawv tseem npaj zaub npaj mov, npaj nqaij npaj no rau peb sawv daws noj no. Ua tsaug ntau na, tas no cov Amelikas los tib yam, lawv kuj tuaj coob coob zus no thiab. Ua tsaug rau nej tsev neeg nyob hauv no, nej tseem pab no thiab. Kuv yog Paj Tag Nom Tub na, nej txhua leej txhua tus yeej paub kawg tias kuv yog leej twg. Zoo siab hnub no cov kwv tij neej tsa nyob hauv State Point los Flower no, nej noj peb caug nej cia peb sawv daws tuaj koom nej sawv daws. Nej tseem pab ib pluag su rau peb sawv daws noj thiab, ib qho kev zoo siab. Ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Txawm hais tias nej tos kom peb mus rau txoj kev zoo los thaum raug peb sawv daws lawv kom tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb lam tom qab kom ho tos txais nej sawv daws txoj kev zoo tib yam. Nrog peb lawv los nej ho tuaj mus txog qhov twg, tsis hais lub npoo lub nyuag twg los kom sawv daws caw nej mus kom ua tias muaj noj muaj haus tib yam li nej tos txais peb na. Zoo siab ua tsaug rau kwv tij neej tsa tsoom Hmoob sawv daws. Rau qhov no mus qhov thib ob tuaj kuv ntxiv me ntsis hais tias xyoo no lub 10 hli thaum vas thib 13 14, peb Hmoob La Crosse yuav noj peb caug nyob La Crosse thiab na. Thov muab tshaj tawm kwv tij neej tsa tsoom Hmoob sawv daws paub, sawv daws tuaj nrog peb sib koom nrad ua kev zoo siab rau Xyoo no peb yuav tos niam me niam nais phoo Vaj Pov tuaj qhib lub tsiab peb caug nyob nrad thiab pab thaj Vam Txauv nkawd. Thov sawv daws tuaj muab kev koom tes ua kev tos txais luag cov mob. Lawv los laus lawm, niam me los laus lawm ces yog zaum no tej kuv xav tias yog zaum tuaj xyuas peb sawv daws ua zaum kawg. Tab sis kuj tsis paub, tab sis qhia nej sawv daws paub li ntawd. Thov caw kwv tij neej tsa tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus tuaj, tsis hais cov nyob hauv no nyob lwm lub xeev lwm lub zos tib si na, thov nej sawv daws txhua tau. Ntawm no kuv yog Txooj Tsav xeem Vwj nyob hauv lub nroog Stevens Point los yog Portage County no. Peb Hmoob txhua xeem nyob lub Portage County no mas ib xyoos twg peb yeej muaj pre-New Year los yog Hmoob hais tias noj tsiab ib zaug. Peb koom haum Hmoob America Association hauv no mas peb ua txawv txhua lwm lub koom haum. Peb noj tsiab no mas peb puv ka tib mas ib xyoos twg no mas peb cov niam tsev cov txiv zos sawv daws sib koom siab npaj ib pluag mov tuaj rau lub tuam tsev no los yog qhov chaw no es sawv daws noj tsiab. Mas kwv tij neej tsa tsis hais cov tuaj ua laj luam lauj, cov tuaj saib tuaj xyuas lauj, sawv daws tuaj ib leeg tuaj nim no tau ib diav zaub ib diav mov noj xwb los yog kev zoo siab, los yog ib daim nqaij noj xwb los yog kev zoo siab hais tias yog peb noj tsiab. Mas kuv ntseeg tau hais tias hauv State of Wisconsin no mas peb lub zos no thiaj ua tau li no xwb, ho txhua lwm lub zos mas lawv ua tsis tau vim qhov tias lawv yog coob, ces lawv ua tsis tau li peb ua no. Tiam sis peb lub zos no mas peb tsawg, ces peb cov kwv tij neej tsa hauv no los sawv daws koom siab, tsis hais xeem Hmoob dab tsi, peb kuj koj hais kuv mloog, kuv hais koj mloog, leej twg los ua tus coj noj coj ua los sawv daws sib nav thwm. Ces yog li no no mas peb sawv daws ib lub xyoos puag ncig twg no mas peb yeej muaj ib pluag mov li no rau cov kwv tij neej tsa los cov niam cov txiv hauv lub zej lub zos los sawv daws tuaj noj ua si, koom ua si, ua kev zoo siab ib zaug. Es yog li no faj fam rau kwv tij neej tsa sawv daws nyob sab nraud, tus ho tuaj tau los haj yam zoo, tus ho tuaj tsis tau los xab nyiaj lwm xyoo los peb yeej ua puas ka tib li no, es nej sawv daws ho tuaj koom peb thiab, es ua tsaug. Ok, kuv yog Nkaj Yig Vwj, los yog tias Tswv Choj Vwj, yog tus pab thas nyob rau peb lub zos Stevens Point, xeev Wisconsin na. Peb noj tsiab, peb uas nyob teb chaws no ces lub caij lub nyoog nws tsis zoo li uas peb nyob tim ub uas yuav noj tau tib lub caij. Yog lub caij no ces peb hu ua noj tsiab, vim hais tias uas lub teb chaws no daus los loj loj ces peb tsis tau lub caij uas peb noj, ces peb thiaj noj rau lub caij no. Muaj coob tus nyob rau Facebook na, lawv kuj hais rau kuv hais tias yog vim li cas peb yuav noj ntxov luaj, tab sis peb lo lus hais tias pre no mas yog pre-New Year, ces yog maim qhuam hais tias peb noj tsiab, kom peb cov Hmoob sawv daws los txhob xav hais tias ua cas peb yuav noj peb caug ntxov luaj li. Yog ib qho uas peb sib koom tsis tau rau lub caij ntuj no ces peb thiaj noj rau lub caij no. Txhua txhua xyoo lub after Labor Day ces peb noj na, uas qhia rau sawv daws paub, vim hais tias peb twb noj tau 27 lub xyoo los rau lub xyoo no lawm. Yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws uas peb cov Hmoob sib sau los noj ua ke. Qhov no yog ib qho yog pre-New Year xwb, nws tsis yog peb lub New Year. Kom peb cov Hmoob uas to taub thiab kom peb txhob xav li cas thiab ho caw nej txhua leej txhua tus tuaj thiab txhua txhua after Labor Day ces peb noj no. Yog ib qho kev uas peb cov Hmoob tshwm sim nyob rau no yeej noj tau 27 lub xyoo los lawm. Yog ib qho kev zoo siab ntawm peb sawv daws uas cov Hmoob na. Kuv yog tus tswj lub koom haum nyob rau hauv Stevens Point los yog tias hauv Portage County. Peb lub koom haum hu ua Hmong American Association of Portage County na. No yog ib qho ntawm peb lub koom haum, yeej tsis muaj ib qho nyiaj qhov twg los pab. Yog peb ua no los peb tseem rho hnab ris ntawm peb txhua leej txhua tus cov coj noj coj ua thiab cov txiv tsev niam tsev uas lawv pab. Peb muaj pluas mov noj no los yog vim hais tias yog peb cov niam tsev thiab txiv tsev zoo es sib pab tuaj mus xwb. Coob leej ntau tus los yuav tsis to taub peb, tab sis peb yeej muaj kev sib hlub uas peb tau sib pab tau 27 lub xyoo los no yog ib qho zoo rau peb. Es zoo siab hnub no kuv ho tawm rau hauv TV thiab qhia rau nej sawv daws paub hais tias yog nej ho muaj dab tsi los ho vam tsis txog peb los tsis ua cas, vam txog peb, peb yuav tuaj pab nej ib yam nkaus li nej tuaj pab peb thiab. Es caw nej txhua leej txhua tus tuaj, yog tias nej ho tuaj tau los tuaj koom peb, ho tuaj tsis tau los nej muaj nej ho caw peb, peb yuav tuaj koom nej txhua leej txhua tus na. Ua tsaug ntau.